Naimbaga bigat, aldaw, malam, ken rabiyo amin kakabsat, siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo, dito programa tayo naimbaga damag. Naimbaga damag amang tednamnama, ken liwliwa kada tayo, iti daytoy a panawen. Ni Apo Jesus ti agbendisyon, iti intayo panagdayaw, ken panagkararag, iti daytoy arabii. Kakabsat, kahit kung ngayam ammo kada kayo, iti mangted iti kanta, iti daytoy nga rabii, ket isu ket maysa nga pastor, akadwak, ijay Northeast Philippines Annual Conference, ken ti asawa na ket maysa nga diakonesa, dito'y Quezon City, ni Sister Beng L. Pidot, ket adda-anda iti dua nga anak nga lalaki, ket madaydayaw iti Diyos, iti biyag ni Pastor Christopher Gula Pidot. Denggan tayo ti kantana. Numadagdag senan ka, ken maupupay ka, ken Jesus kalanga agpasibay. Dalan mo ket sumipnge, tapos magladingin, masidek kalaeng ken Apo Jesus. O Diyos Apo, tulungan na puno apyag masarakak, ti panagmaymaysa ket sikat pagsanggira. Naruditan ken kaanuman, di nakadipan panawan, ingganat langit sikan iti kadwa. Panagbiag dito'y daga, ket napnuan ti problema, masidek kalaeng ken Apo Jesus. Ti ayat ti Diyos Apo, ti mangted ragsak puso, salaknip ken bilek ti biag tayo. O Diyos Apo, tulungan na puno abiyag masarakak, ti panagmaymaysa ket sikat pagsanggira. Ngaruditan ken kaanuman, di nakadipan panawan, ingganat langit sikan iti kanwa. Ingganat langit sikan iti kadwa. Agyaman tayo iti mensahe iti kanta iti daytoy nga rabii kakabsat, ket ni Apo Diyos kumay tagbendisyon kadatoy amin, ket madaydayaw iti nagan ni Apo toy Hesus Kristo kadagitoy ngagkasangay iti bulan iti Oktubre, ket kayat kong regyanan iti umon nga lawas ni kabsat nga Elson Wendell de la Cruz iti 5, ken kastamot ni
Tita Corazon Navarro, idi 7, ken kastamot agdebu ni anak tayo ni Victoria Ruth Samonte, idi 8, ken kastamot ni Manong Dani Pagaduan, idi 9, ken kastamot nga ni Ate Remedios Consunhi, idi 13, ken ni Manang Malu Santos Pagatpat, ni Nanay Charlita Alagano, ken ni Manang Elizabeth Lorenzana Gamurot dita Santa Lucia, Nueva Vizcaya, ken kastamot ni Sister Karen Miguel Nang, ito no 20, ket ni Apo Diyos kuma iti agbendisyon, kada kayo amin ngagkasangay iti dayto nga bulan, ken kastamot dagiti amin nga agselebrar iti anibersaryo iti kalaysayo ket madaydayaw iti naga ni Apo tayo nga Hesus Kristo, ken kastamot nga kablawak dagiti kakadwa tayo iti dayto nga rabii iti naimbagadamag dama ng Ana Alcantara dita Amerika, ken kastamot ni Ate Arceli Vicente, Ate Silvia Binalay, Marites Ugalde dita Ilocos Sur, ket madaydayaw ni Apo tayo nga Hesus Kristo dita Ilocos Sur, ni Ate Army Pinto dita Canada, ni Ate Mila Soria Garvides dita Fresno, California, ni Manang Paulen Nightingale, ken Emeline Desenilia, Veronica Damilig, ni Ate Feli Saulo Ame, Meljadema Lustria, Lalet Grace Torio, ni Ate Jovita Russell, Merly Spiritu, Ate Merly Pukay, ani ating Wilma Felipe, ken Ferdinand Sefre, Nora Berbano, ken ni Manang Edgar Lita Domingo dita Solano. Ken kada kayo amin kakabsat nga kadwak iti daytoy nga rabii, ket ni Apo Dios kumay tagbendisyon kada kayo amin. Kaya nga awan labas na. Kakabsat tinaimbaga damag ket masarakan iti surat ni San Lucas, dito'y kapitulo 10 ken 2, versikulo 10 ken 3, ginggana iti 20 ken maysa. Ket kastoy iti maibasa iti baruan ng imbaga damag Biblia. Ti pangarig may pan iti baknang amaag. Adamay sa lalaki, anak na italaong sadyay, maestro kinunana ni Jesus. Ibagaman iti kabsat ko lalaki, abingayan na ti sanikwa, at tawid mi, ididay di amami. Gayem, insungbat ni Jesus, siya sino ayat tinangted kanyak ti kalintegan amang edeng when amang bingay, ititawid yung agkabsat. Intuloy na, akino na, kadakwada amin. Kitaon nyo, ket aganad kay, iti amin akita ti kinaagom. Tatipod no abiyag, ti tao saan na may batay iti sanikwa, uray no kasano iti kinabaknang na. Sinarita na kadakwada daytoy a pangarig, adda iti baknang anawadwad ti apit na, kinunana iti bagina, anya nga ta ti aramidek. Awan umanay a pagimpempenak, iti apit ko, amokon, daytoy iti aramidek. Rakrakek tu dagiti sarusar ko, ket mangbangonak tu kadagiti dadakkel a pagpempenan, iti apit ko ken dadduma asanikwak. Ket kunak to iti bagik, naggasat kan bagi. Taadda amin a masapul mo iti adu atawen. Aginanaka, mangan ka, uminom ka, ket agragsak ka. Ngem kinuna iti Diyos ken kuana. Maag, itamot la arabii, matay ka. Ket amin dagitoy nga ornong mo, siya sinunto ti agdakig agtagikwa. Ket inggibos ni Jesus, kastanto iti pagbanagan dagiti agurnong iti adu asanikwa nga agpaay kadakwada ngem na panglawda iti imatang iti Dios. Kakabsat iti daytoy arabii ket maysa nga balaag ni Apo ting Hesukristo maibusor iti kinaagom. Ket kinunana ditoy nga kitaon nyo ket aganad kay iti amin akita ti kinaagom. Kunana ito'y versikulo 10 ken 5. Tatipudno abiyag, ti tao, saan may batay, iti sanikwa.
kakabsat, ti kinunana ditoy, saan na may batay, iti sanikwa, uray no kasano iti kinabaknang na, kakabsat. Ket ngarod, anya iti, kay papanan iti kinaagom. Ket ditoy, kakabsat, umuna, isut pa ng tagikwa, iti saan tayo akukwa. Ket ngarod, ket saan tayo nga tagikwaon, dagiti banag, as saan tayo nga kukwa. Ken uray pa iti panagtakaw, ken panagswitik, isut kinaagom kakabsat. May kadwa na labas at tarigagay nga agpabaknang, nga mabalin aditoy ket na magunod dagiti amin abanag ditoy rabaw iti daga kakabsat. Ket ngarod saan nga nasayaat kakabsat iti agpabaknang no sa bali iti panggap tayo iti biyag. Mayat iti agpabaknang no dagitoy a kinabaknang ket maitulong tayo iti pada tayo nga tao. Ket dayta iti kayat ni Apo Diyos kuma nga aramiden tayo akas mamati ken kuana. Ket no sa bali met iti wagas iti panakagunod iti sanikwa ket saan nga nasayat kakabsat. Tangarod ti sanikwa anlaon na ti lugar iti Dios ket ison ti agbalin nga Dios kakabsat. Iti biag tayo. Iso nga kinunana ditoy kapitulo 10 ken 2 versikulo 10 ken 9 nga kinunada iti nabaknang ket kunakto iti bagik. Nagasat kan bagi taddan amin a masapul mo iti adu at tawen. Aginanaka, mangan ka, uminom ka, ken agragsak ka. Gapo iti adu asa ni kuana kakabsat impagrupnan nga addan amin ken kuana. Ti amin nga namay ken ragsak. Nalipatan daytoy nga nabaknang nga adda kakabsat. Nga adda limitasyon ti sanikwa. Adda dagiti banbanag asaan nga maited iti sanikwa. Ti sanikwa maited na iti na imateryalan a kasapulan ditoy lubong kakabsat. Ngem saan na nga maited dagiti kasapulan kalpasan daytoy abiyag kakabsat. Adamot dagiti saan nga magatang iti kwarta. Adu dagiti banag asaan ang magatang iti kupirak wen iti kwarta tayo. Ijay palengke awan aglako iti panagkainawatan kakabsat. Saan na magatang iti anus, kinaemma, ayat, ken kinamanakigayam. Kinasanto ken kinalintag. Amin ditoy, kakabsat, ket makitat amin dagitoy magunod da babaon iti napasnek apan nagpamati tayo ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ken kang runaan na iti panagtaraon kadagiti na Diyosan a kinapudno. Iti daytoy a pangarig daydi abaknang saan laong nga nagtalek iti sanikwana. No di ti bagina kakabsat. Nagtalek iti bukod na abagi. Awan asabali a kinasarsaritan na no di iti bagina kakabsat. Awan plano na nagtaod ken agpaay da ken kuana. Amin dagiti nga plano na ket para ken kuana kakabsat. Awan pulos iti panakabiyang iti Dios ken dagiti sabsabali. Ngem iti saludsod anya iti napasamak. Apag kanito amin dagitoy ket awan mamaay na ti kinabaknang na. Iso nga
kakabsat ken Apo ting Hesukristo, ipalagip, daytoy apangarig kada tayo nga adda, nga agpatingga, dagiti, kinasirib, saan tayo nga magawat, dagiti, kasapulan tayo, ket agpaidalan tayo kuma, iti Diyos, anamarswa kada tayo. Daytay iti napatid. Gapu tabaknangan, ipagarupnan, akukwanan, amin at tiyempo. Gapu ti DJ kinunana kakabsat, kunana umdas dagiti kasapulan na, iti adu atawen. Ngem ti Diyos laong ti addaan kalintegan, amangedeng iti amin a panawen. Ti Diyos inala na ti biag day dibak ng iti rabii, ket awan mabalin na nga inaramid. Agpanuray tayo kumakakabsat, iti Diyos, ket ikumit tayo dagiti amin ken kuana. Daytoy abak na nga maag, nakaurnong kadagiti adu asanikwa. Ngem awan ken kuana, dagiti mataginayon aggamong iti biag kakabsat. Nakakaasi, ken nakaladladingit, iti nagbanagan na. Ni Apo ting Jesus, kinunana nga rod, at daaya magunguna ti tao, ang matagikwana ti intero alubong, ngem mapukaw namot iti biag na. Awan ti maited ti tao, apang sungbot iti biag na. Kas kinunana dito'y surat ni San Mateo, Kapitulo 10 ken 6, versikulo 20 ken 6. Anya dagiti pudno a mataginayon, kakabsat. Isuda dagiti na Diyosan ken na espirituan a bambanag. Daytoy nga raramiden tayo kakabsat. Ket ngarod, agrubrubat ni Jesus a pumanaw sadyay idi addamay sa lalaki, ang nagtaray anapan ken kuana. Nagparintumang iti sangwanan na, ket sinaludsod na. Naimbaga mestro anya tiramidek, tapno magunod ko ti biag ngagnanayon. Kinuna ni Jesus, apay nga awagan dak iti naimbag. Awan iti naimbag no dilaong ti Diyos. Amum dagiti bilbilin. Di ka mapapatay, di ka makimalala, di ka agtakaw, di ka agsaksi iti ulbod, di ka agswitik. Agroom ka kadagiti naganak ken ka, maestro insungbat ti tao, manipod kinaubing ko, inaramid ko amin dagita. Ket ngarod, ket kinuna ni Apo Jesus, kakabsat, gaputa, kinunana nga tinungpal na, amin dagitoy abilbilin. Ket kinuna ni Apo Jesus ken kuana, at damay sa pagkurangam, inka ilako ti amin na sanikwam, samo ited ti paglakwam kadigiti na panglaw. Ket addanto kinabaknoang mo sa dilangit. Kalpasan na, umay ka, sumurot ka kanyak. Idi inangog na dayto, limiday ti rupa ti lalaki. Ket sila dingit apimanaw, agsipod ta nabaknang unay. Ket ngarod, inwaras, ni Apo ti Jesus ti panagkita na sana kinunana kadigiti adalan na nagrigat ket din asumrek dagiti nabaknang iti pagarian iti Dios. Akas kinunana dito'y San Marcos. Ket kastamot nga iti daytoy a tao kakabsat a nakakaasi agsipod ti laong sanikwana iti napateg iti biag na. Awan iti panangikaskaso na iti awis iti pagarian iti Dios. Isu kakabsat iti daytoy nga rabii, may isa nga karit kada tayo daytoy nga pangarig. Kang runan na kada tayo ngagbirbiro iti pirak iti daytoy nga panawan. Kabayatan tiin tayo pa nagtrabaho ken agpabaknang kakabsat iti na materyalaan san tayo kumanga malipatan, iti pagrebangan tayo kani Apo tayong Hesukristo. Agserbi tayo kumakenkwana. Agraman dagiti nga banag nga isu nga maipaay. Dagiti nga banag nga dakada tayo. Ket itulong tayo kuma kadagiti agkasapulan. Ket nga rod saan tayo kumanga tulagan daytoy nga nabaknang kakabsat.
no diket agpingot tayo nga agserbi kini Apo tayong Heso Kristo ket iraman tayo kakabsat nga aramaten dagitoy nga agsubsobra nga pirak nga dakada kayo iti panagserbi iti Dios. Madaydayaw iti nagan ni Apo tayong Heso Kristo iti daytoy nga rabii tin tayo panagdengeg iti sasauna. Ket iti daytoy nga rabii kakabsat kan taon tayo iti amok ti Dios dinakto baybayan ken amok ti Dios sungbatan na ti kararag ko. Ket awisen kayo nga agmaymaysa tayo iti panagdawat iti Dios iti daytoy nga rabii. Amok ti Dios dinagtubay bayan. Amok ti Dios dinagtubay bayan. No agbyagak anasantuan kinadakes pagpanawan. Amok ti Dios dinagtubay bayan. Amok ti Dios sungbatan nam kararagko. Amok ti Dios sungbatan nam kararagko. No agbyagak anasantuan kinadakes pagpanawan. Amok ti Dios sungbatan nam kararagko. Magkararag tayo naindaklan ken man nakabalin nga Dios agyaman kami ken ka iti daytoy nga rabii nga isong impay mo kada kami. Amen. Nga anak mo tapno agdengeg kami iti sasaom ket agyaman kami ta pinalagipan na kami maneno Apo iti daytoy nga rabii. Asapay ko ma tadagiti amin nga gamong nga adda kada kami itatta nga temporal laong daytoy nga maramat ket aramaten mi iti kami panagserbi ken ka. Agyaman kami o Apo iti panangipalagip mo kada kami kadagiti pagrebengan mi iti daytoy nga rabii. Ket o Dios adaywan mi kadi dagiti banag anasaya saan nga nasayaat o Apo. Ket nga rod agserbi kami ken ka. Agtultuloy kami nga agserbi ken ka o Apo anamarswa kada kami. Ket iti daytoy nga rabii o Dios kumamang kami manen ken ka at dumawat iti kaasi ken ka o Apo. Bendisyonam kadi iti nasyon mi nga Pilipinas. Ket sapay ko ma tagtultuloy iti panagbaba dagiti kaso iti COVID iti nasyon mi. Ket ininot ka din o Apo ang mapukaw daytoy nga virus. Tapno o Apo ket agsubli iti kinanormal itin kami panagdaydayaw ken ka ken panagtrabaho. Ket amami nga nasantuan bendisyonam dagiti amin nga healthcare workers ang madamang trabaho iti daytoy nga rabii. Bendisyonam kaditi salon atda agraman iti pamilya do Apo yadayom isu dati peggad o Apo ken saksakit ken kastamot dagiti dan iti COVID dawaten mi o Dios nga ipatay mo kaditi man nakablan imam ket paimbagam isu daw Ama ket sikakadi o Apo iti agtultuloy ang mangipaay iti nasayat nga salunat kadagiti amin nga anak mo iti daytoy nga rabii. Ket uray pay o Apo dagiti kabsat mi nga OFW ket karaman da o Dios iti dawat ken kararag mi asapay kuma ta ilisim isu diti peggad o Apo kabayatan iti panagtrabaho da. Bendisyonam dagiti among da ken uray pay dagiti tao nga isu nga kakadwada. Ket amami nga nasantuan bendisyonam kadi iti iglesia iti United Methodist Church intero ang lubong ket aramatem daytoy nga iglesia mo Apo tapno kasta ket agtultuloy iti panakaiwarnak iti naimbaga damag aglalo kadagiti anak mo Apo nga maupupay dan iti kasasaad da iti panagbiag da. Papigsaam ka iti panagpamati mi ken ka Apo. Ket nyaman dagiti aramid ti sana nasayaat o Dios ket pukawam kadi o Ama nga nailangitan. Ket bendisyonam dagiti leaders mi o Apo. Ken kastamot dagiti amin nakamkamang mi. Bendisyonam dagiti trabaho da, dagiti negosyo da, ken uray payo Apo ti paggapuan iti dagiti kasapulan da. Ket amami nga nasantuan madaydayaw iti nagan mo
itin kami panaginana iti dayto yung rabii. Bendisyonam kadi, ti income panaginana tapno inton bigat, makabangon kami, ket itultuloy mi o Diyos iti agdaydayaw ken ka. Ket dagiti iti dawat ken kararagmi, babon iti nagan ni Apo mi Hesus Kristo. Amen. Madaydayaw iti nagan ni Apo ting Jesus, iti daytoy nga rabii iti intayo panaginana.